Puilano hambai press media rokno. Tini chwng tamni bagwi press meet khaina nangkha hwnmani le, khwna chwng phungni 9ta tamphuru Khumulwng Syndicate o Tipra Motha 16 Mandai Pulinpurni Luajimani bai khwna chwng amra Bangali rok je Greater Tipraland no birud khaimani, a birud no protibad khai kaisa protibad misil khainai. O protibad misil o chwng 16 Mandai Pulinpurni wngwi jotto Tiprasa bosongni Greater Tipraland no hamjagwi tongnai rokno dole dole pale pale khe ongshogrohon khainani bagwi chwng khabai khubai koi sarjago. Tei ang koinai, jodi norok sak sakno ang Tiprasa hinwi uansuk khai, Greater Tipraland no kubui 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 bwkha bai hamjagwi tongkha khai, khwnani je chini protibad misil, amra Bangali rokni birudde je protibad misil tongmani, o misil o jorani bising phai sokpaina hinwi ang kok kwcharwi ani kisa kok samani oron paikha, bebakno khulumkha, hambai. Jotono no hambai. Tini o jaga o kok thumnai rokni bwskango ang ma bacha phaikha, tamni hinkhe phainai July 7 tarikh o chwng kaisa 16 Mandai Pulinpurni wngwi chwng kok chabwi kaisa amra Bangali rok je Greater Tipraland no twiwi borok chini borokno je birodi khai tongmani, o protest no chwng khainani bagwi chwng khwnani 7 tarikh ni salgo chwng thangwi tongo. O Greater Tipraland no birodi khainai rokni bagwi chwng protest thangwi tongma jaga o. Kebo chini Tiprasa rok nijeni ha no jodi se hamjak kha hinkhe, khwnani salo jotono oro phaigwi chwng bai share khai phainani bagwi ang koio. Tei khwnani salgo jekunu samung cholai tongkha, je pot no torjagwi ba chini Tipraland no hamjak kha hinkhe, dophano mwthangnani muchuk kha hinkhe, khwnani salo jotono no ang koio, phai manjak kha hinkhe belai kheno chanai. Tei Khumulwng headquarter o chwng bo jaga o gathering wngnai hinkhe chwng aro jaga o Syndicate tongo. O Syndicate o chwng jotono o jaga o gathering khainai. Oroni thangwi chwng Dukmali hati twi khaiwi chwng gurinai. Dukmali hatini simi thangkha hinkhe chwng oro main building twi phaiwi chwng forest gate go chwng kok thaisa thainwi o jaga o sanai. Chwng ja jotono no ang kha khlaio, jotono no phaiyani bagwi ang koihoro tei jotoni thani gono ang ani khani hamjakma yaphargwi chini chobano chwng khainai, Greater Tipraland no chwng jesa khe bo twikhoknani nangnai, Greater Tipraland chwng maya hinkhe chwng o ha sakani chwng kwmai thangnai. Boni bagwino jotono no ang koio, jotono phainani wngdi, chwng o chobano chwng mwthak kha hinkhe maya sak jora chwng o chobano chwng cholegwi thangnani nangnai. Boni bagwino sara Tripurani chini Tiprasa rokno ang koio. Haino hai ang ani kokno usuk kheno jotoni thanigo ani khani khakchangma hambai yaphargwi ang ani kokno usuk kheno mwthakha. Hambai.